Hello, Mising régam appíngém kumríksudung, siyum anu video sopé, odokké silo ngolu Pragati school olopé gídak, Pragati High School olopé, silo headmaster dokké bidai émna émté ngolum sin goglangkulang ngolu gídak, appíngé kato, ngolu gíngapdak ajon kídídé, odokké video sém skip mapé kala dulang, nolum sin dekhaiye. So ngolu gídakbo kato, séko séko gídang. Hai. Hai to. Goromé, goromé donyi odokké séko hai. Rima. Hai. Odokké bírmé sésin gídak. Ngolung gídak, odokké déko gípén nungara bulu gítoma, odokké sésin akota, kangkin subo. Donyi gonama gunama. Kato, hémpin satiyém bomna gítak sati, opana, opana sati ko si lamala. So ngolu gípopé kala dulang video sém appíngé skip mapé katíla dulang. So supak ngolu school sopé gípítobo kato, ngolukké school Pragati School. High school porika dé sé kato. Hogong porika ngolu. Ya, ya, idun. Sati sém yut kulop kuto. Kato, mumbur kusa. Gala gídakbo ngolu supak. Aido. Konang gurusam kato kangkano sé kamla gíta. Tani sin gíla dubo terangam sala dum kato. So supak ngolu school sopé gídubo. Tani kato school sém. Supak sir bulum yama bom takkubo kato. Yamna yamna gídakku konang kídídé. So supak ngo alang olop gadung kato arasém. Tani gangam dubo. Kato. Kato ngolu ajon kídí kangkinam supaye. Hai, hai, tak punga. Ari, apa nang gitu? Hai, tak nai. Gídun nai, idung iya punga. So kato ngolu sir bulu logolo photo marika, sir kama agom luto sir ngo. Oh, ayo, ayo, ngo ore mulu ma. Ké baideo sir kídí dé. Sir mé, sé, gumhin biyai pé namé sir mé. Oke, sir, hi, am bite kai. Hi, am to sir. Oh, ngolukké ma'am bulu. Aidung i ma'am. Sir, aidung. Konang kídí sir am buni gin morung kato apni, kato. Ngoluk gift bipanam dé sé kato ex student appíngé ratang mane appíng ma bonna gíno sé bitné ratang. Ngolu sir mé biye bonna kato appíngé guys. Ei, pa school song master kídí dé sir bulum attaram bidung kato. Kok attaram bidung. Kala duto video sé. Appí dé school dong master ong obo. Appí sé. প্ৰধান শিক্ষক খগেন চেত্ৰী ছাৰকো সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। এইখিনি সম্বৰ্ধনা পত্ৰ আৰু মিচিং এলবামেৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ অনুৰোধ। সহকাৰী শিক্ষক শ্ৰী প্ৰসন্ন কুমাৰ দলে ছাৰকো সম্বৰ্ধনা পত্ৰ আৰু মিচিং এলবামেৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। লগতে আমাৰ অৱসৰপ্ৰাপ্ত শিক্ষাগুৰু বলেশ্বৰ পাতিল ছাৰকো সম্বৰ্ধনা পত্ৰ আৰু এখনি মিচিং এলবামেৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। মাননীয় শ্ৰী গণেশ ছাৰ আৰু মাননীয় বলেশ্বৰ পাতিল ছাৰক সম্বৰ্ধনা জনাব বিচাৰিছোঁ। Supak Sonam ajjo kikaiye kalang. Ngolu school sokko gílenyi kubo kato. Papéngé bingap tobo. Kai gelang ko. Neha. Hi, émté. Silo ajon kídí sém ríksudungku kato. Silo video sém sogokolo médubo, appíngé like, comment, share, subscribe ibila odokké bye bye, appíngé bye bye, émté appíngé. Bye bye.